Rimchaksoa ripengrang sakantikon, chinga da·alo baganchi kam ka·na gita re·angenga aro ua da·alo chingni kam ka·gipako na·simangnaba on·tisa mesokatna gita am·enga. Na·simangba niange nibo maidake chinga kamko ka·a. Iakon ninga gara. Kam ka·a neng·eming neng·taktokeng ningana. Iako ua man·ange jijok mijaoni o·tokenga, dibangade da·alsa re·baa, deni da·alde matchot tangaigenok, ai ua ka·machiko on·amenga. Iarangan hima hima kam ka·tokenga, matchotna krengtokenga. Neng·akoba neng·a, minggija o·tokengjok, matchotna nanga inemingna ta·rake oainge donengaha. Iarang chingni o·gimin. Ai, ua ka·machini o·dobaa. Da·o on·tisa dongkuenga. Ia chiko chinga da·o o·taiengahachim, matchotnade am·engaha, indiba baita bajirang matchotgen hai. O, ga·sutokenga o·giparangde. Phone ka·gipaba ga·suenga. Aia, matchote dobaengaha, da·ode re·ani somai song·aijok. 3:30 dakarango chinga matchota. O ia baganni maibade biate jengjal. Saobarang ma·sijanaba dongamo. Doangtokengjok. Da·ode re·ani somaisajok. Ia sakantikon chakchike nianganina mitelbea.